بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀ Деле доьху вай вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. АллахӀ Дала Шен дуьхьа дойла вай кхуза догӀуш мел хьегна долу къа, кханалерчу къематдийнахь диканаш узуш терзан тӀехь бойла вай мел баьккхина болу ког. Вай Суратул Кахф доьшуш ду, вай тӀаьхьара и цхьацца аяташкахь болуш болу пайданаш буьйцучохь хан дӀаелира вай. ХӀинца и пайданаш, цу тӀехь таханлера хан чекхйоккхур ю вай, иншааллахӀ. И аяташ муьлхарш дара вай доьшуш дерш аьлча: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. ХӀара аяташ дара вай тӀаьххьара дешнаш, дӀадахьа цуьнан шархь чекх ца делира вай. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم аьлча. ليتساءلوا بينهم, вовшийн хоьттуш бу уьш. ХӀун ду цара хоьттург, делахь вай мел Ӏийна те хӀокху чохь аьлла. Цара 300 шо сов наб кхетта, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, лергашна пардо а тоьхна, цхьа хӀумма хезаш боцуш, иза чохь уьш АллахӀ Дала ларбеш, акхаронашхий, нахахий, уьццу чохь церан дегӀ хӀаллакьхилархий, массо а хӀуманах ларбеш, АллахӀ Дала уьццул хан яккхийтина цаьрга цу чохь, цул тӀаьхьа шаьш самабевллачул тӀаьхьа шаьш мел Ӏийна те аьлла тӀекхиа гӀерташ бу уьш. И тӀекхиа гӀерташ хиларо хӀокхахь уггар хьалха цхьа пайда бу вайна луш. И хӀун пайда бу хӀокхара билгалбина? الحث على العلم. Ӏилмана, Ӏилма довза, Ӏилмана тӀекхиа вай гӀерта дезаш хилар. Къаьсттина вайна хаа дезаш долу хӀума, хӀокху динехь вайна хаа дезаш долу коьрта-коьрта хӀума вай хаа гӀерта дезаш ду. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, Шен сийлахь долу Къуръан чохь аьлла: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون боху. هل يستوي, хӀай, цхьатера буй уьш? Цхьаьна хуьлий уьш? Цхьатера бохуш бац уьш боху, муьлш бац? الذين يعلمون, хууш берш, АллахӀ Дала Ӏилма а делла, и Ӏилма Ӏама а дина, иза Ӏилмана тӀегӀерташ болуш, иза тӀехь къахьегнарш, والذين لا يعلمون, ца хууш берш. Хууш берш, ца хууш берш цхьатера бац. ХӀунда аьлча Ӏилма серло ю. ЖахӀлал, хӀума ца довзар, ца хаар, иза бода бу. И адамигахь йолуш йолу жахӀлалла, иза Ӏилмо бен дӀайоккхуш яц. ХӀоккхахь тӀекхиа гӀерташ бу уьш, шаьш мел Ӏийна те, цхьа хӀуманна тӀекхиа гӀерташ бу уьш. Цо уггар хьалха цундела луш болу пайда Ӏеламнаха хьахийнарг хӀара бу: الحث على العلم, Ӏилма Ӏамадан сутара деш ду вай хӀокху аяташ. Ӏилма Ӏамо сутара деш ду. Тахана вайн лаам ца лаара, деза а ца дезара иза, делахь дукха хьолехь массо а агӀо, и Ӏилма доцуш берш хуьлу фатваш луш, хӀара хьанал ду хьуна, хӀара хьарам ду хьуна, хӀара мегар дац хьуна, хӀара мегар ду хьуна бохуш, цхьацца меттигашкахь деша а доьший, делахь хьо кего ваьккхича Ӏилмана кӀорге ца хилар сов, цхьа кӀеззиг а уггар коьрта хаа дезаш долу хӀума шаха хӀума ца хууш хуьлу уьш. И санна долу хӀума кхераме ду, хӀума мегар ду ала, хӀума мегар дац ала, хӀара хьанал ду ала, хӀара хьарам ду ала, Ӏилма деза. Амма Делан дине кхайкхар массеран важиб ду, диканиг де алар, вониг ма де алар массеран важиб ду, шена хууш долу хӀуманна тӀехь. Амма цхьа кӀорге вахар иза фард кифая ду. Фард кифая хилча хӀун ду, цхьаболчара Ӏамийча вукхарна тӀера долу иза, и Ӏамийна болу цаьрга хеттачохь долуш ду вай. الحث على العلم. ШолгӀаниг الأدب فيمن اشتبه عليه العلم ду-кх. قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم аьлла цара. Цхьана денахь я шина денахь я эха денахь Ӏийна-кх вай. ТӀаккха قالوا ربكم أعلم بما لبثتم. АллахӀ Дала дика хаьа боху цара. АллахӀ Дала дика хаьа бохучо хӀун гойту вайна? Вайна хӀокху ца хууш долу хӀуманна тӀехь ца хаьара вай Ӏад Ӏа дезаш хилар гойту цо. Вай ца Ӏа. Вай хьалха цкъа аят далира, и аят хӀинца вай хьадалийча, масалан, хӀокху меттехь догӀуш аят ду иза. «قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون», аьлла. И аят массара вай Ӏама а дина, сих-сиха доьшуш хила дезаш аят дара иза, вай массарна хаа дезаш, кхета дезаш аят ду иза. «قل», боху АллахӀ Дала пайхамаре бохуш ду, ахьа ала боху, хӀун ала боху цуьнга? «إنما حرم ربي الفواحش». «إنما» бохуш долу, иза Ӏарбий, и матте хьаьжжина доккхуш ду Къуръан тӀера маьӀна дукха хьолехь. «إنما» бохуш долу и أداة الحصر ю иза. ХӀуманна цхьа доза тухуш хьарф ду иза. АллахӀ Дала سبحانه وتعالى хьанна доза тоьхна хӀоккхахь? «حرم ربي الفواحش». ХӀара хӀума хьарам ду ала, ай, АллахӀ Деле бен бакъо яц бохург ду-кх иза. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, шегара хӀара хӀума хьанал ду, хӀара хӀума хьанал ду, хӀара мега, хӀара ца мега аьлла дац, АллахӀ Дала шен вахьй деъчий бен. Цундела хийла аяташкара ду вайн: «يسألونك عن الأهلة، يسألونك عن المحيض، يسألونك عن الأنفال». Анфал, хӀонсех лаьцна хоьтту хьоьга. Ахилла бетташ ду, беттах лаьцна хоьтту хьоьга. Пайхамаре хоттуш хилла, хаьттинчул тӀаьхьа АллахӀ Дала шен вахьй деъначул тӀаьхьа бен, пайхамар жоп луш ца хилла. Ай, шегара жоп луш ца хилла-кх цо. Ӏарбой болуш, Ӏарби матта говза болуш болу уггар хьалха галъяьлла йолу тоба хаварижаш бу. Ӏарбой хилла уьш, говза хилла уьш, Ӏарби маттана хӀетте галбевлла-кх уьш. ТӀаккха вай мотт хууш доцуш долу, вай гал долу кхин герга ма ду. Цундела и Ӏилманца доьзна долу, динца доьзна долу хӀума, иза Ӏеламнахе дӀадита дезаш ду. Ӏилма Ӏама а дина, цу тӀехь къахьегна волу, и дин довза гӀерташ болчу нахе, цаьрга дӀадита деза, вайна ца хууш долу хӀума хатта деза вай. ХӀокхара а боху иза. الله أعلم, أي ربكم أعلم боху цо, ربكم أعلم بما لبثتم, шу мел Ӏийна АллахӀана дика хаьа. Шайна ца хуург, шайна ца хаьа аьлла, АллахӀ Деле деттина цара иза. Цундела и санна долу хӀума лардала дезаш ду вай. Бусалба дегигахь хила дезаш долу гӀиллакх ду иза. Массо а бусалба нахегахь хила дезаш долу гӀиллакх ду, шена ца хуург ца хаьа аьлла, хуучуьнга Ӏаддитар. Делахь а вай юха олу иза, дине вай даьхкича ша верриге хууш хуьлуш ву вай. Амма цхьа кхин хӀуманна, хӀокху дуьненан Ӏилманна вай хьаьвсича, шена ца хаьа олий, Ӏад Ӏа вай, ца хаьа олий, шена ца хуург ца хаьа олий. Дин ма ду иштта, кхин коьрта ду иза, хӀунда аьлча хьо АллахӀ Делерий, Делан Элчанерий куьг таӀош ву. Дала боху, Делан Элчано боху, ахьа бохуш далахьа, ахьа бохуш долу хӀуманна бух хила беза. إن كنت ناقلا فالصحة، وإن كنت مدعيا فالدليل, ма аьлла, бехкам бу иза, Ӏеламнаха хӀоттийна бехкам бу иза. Хьо цигахь санна накъил ву-кх хьо, Делан Элчано боху аьлла, цхьа хьадис хьадалош ву хьо, масалан, я АллахӀ Дала боху цхьа аят хьадалош ву хьо, сахьихь долуш, нийса хьадаладе боху хьоьга. Амма хьо цхьа хӀума иштта дукха бохуш, тӀетодан гӀерташ ву хьо, муддаӀи ву хьо, утверждать деш олу цунах оьрсаша, тӀаккха далил дало деза вай хӀуманна. Далил хӀун ду? Къуръан, АллахӀ Дала боху, Делан Элчано боху, я Ӏеламнехан хӀокхахь барт хилла аьлла, цхьа хӀума деза вайна тӀетовжа. Амма эларий, бехарий, бахарий бохуш долу хӀума Делан Элчанна ца деза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена ца дезачарах ду аьлла цо, كثرة السؤال, цхьа кхин хьашт доцуш дукха хеттарш дар, قيل وقال, эларий, бахарий бохуш долу хӀума аьлла. Бусалба динна шен цхьа бух болуш хӀума ду, цундела иза Ӏеламнахе дита деза вай. Тахана нагахь санна имамас аьллехьа, и имамега дита деза, имама бохург дан деза, хӀораммо шен-шен хетарг дийца деза. Цхьа суна и хезерий, суна важа хезерий, хьалха цхьамма и аьллерий, вукху до, и хьан хуу бехке хьокхахь, Дала боху, Делан Элчано боху аьлла, имамо аьллий, вайна иза далил хила дезаш ду. Вайна кхачам хила беза цунах. ТӀаккха вай барт хир бу. Амма вай хӀораммо шен-шен хетарг вай дуьйцуш дуьйлахь, хеташ дуккха хӀума ду. ТӀаккха питана хуьлу цунах. Питана хуьлу, дов хуьлу, дика ца хуьлу иза. КхоалгӀа пайда хӀун бу хӀокхахь аьлча, صحة الوكالة في البيع والشراء وصحة الشركة في ذلك. И пайда мичара бели вайн? Меттехьа, «فابعثوا أحدكم بورقكم», боху. «فابعثوا أحدكم». Шайх шаьш самабевллачул тӀаьхьа цхьаъ билгар ваккхий, вахийта боху цо. Стенга вахийта боху? بورق, ورق ахча ду. Дирхьам далахь, динар далахь, дирхьамаш ду уьш. Ахча ду иза, дети ахча ду иза. هذه إلى المدينة, Мадина шахьар ю-кх. ХӀокхо гойту вайна, уьш шахьарна гена ца хилла уьш. Уьш шаьш Ӏаш болу меттана гена дӀалевчина бац уьш. Ицу шерашкахь цхьаллиг вара, царна цигахь бу яц ца хиъна уьш. АллахӀ Дала ларбина уьш. Юха шаьш самабевлла боху цо, шахьаре вахийта, цхьаъ яам эца вахийта хьайн ахча а эцна. ХӀокхахь кхин хӀун билгал долу вайна аьлча, فلينظر أيها أزكى طعاما. Яам гӀолехнарг, диканиг харжа а харжий яийта боху цо. Уьш цхьа бехачу нехан, цхьа министраш балахь, цхьа хьолдайшин бераш хилла ду уьш. Мух-мухо яам яа марзбелла бац уьш, диканиг харжа а харжий яийта боху цара шайна. Мерзаниг, диканиг, гӀолехнарг харжа а харжий ялахь бен боху. И فابعثوا أحدكم بورقكم, шайна юкъара цхьаъ билгал а ваккхий, харжа а харжий вахийта бохучо хӀун гойту вайна? Вай цхьаъ, вай меттана векал вай йиш ю вай, шарӀехь нийса ду иза. Зуда ярлочун хуьлийла или кхечу хӀуманна хуьлийла, йохк-эцарехь хуьлийла иза, хӀара аса сайн меттана ваийтина ву хьуна аса, аса бохург ду хьуна хӀокхо бохург аьлла, векал ван, вай бакъо йолуш хӀума ду иза. Бусалба дино вайна бакъо елла хӀума ду иза. جواز أكل الطيبات боху доӀалгӀа. Яам мерз-мерзнаг хьан таро ялахь, мерз-мерзнаг яар мегар ду боху цо. Хьан таро ю-кх, хьан аьтто бу-кх, хьан делахь вониг ца юуш, диканиг яа боху вайга. ХӀунда аьлча, أزكى طعاما, яамах уггар гӀолехнарг харжа ма аьллий цара. Цундела исраф хир дац ицу меттехь. Вай дарурияташ, хьаджияташ, тахьсинияташ бохуш хӀума ду. Дарури бохург хьан ца хилча ца долуш долу хӀума ду. Хьаджа бохург хьуна хьашт ду иза, но и ца хилчий вер волуш ву. Хьашт ду хьуна, но и ца хиллера лийр волуш вац хьо. Тахьсин хӀун ду? Хьуна хьашт дац иза, я ца хилча ца волуш вац хьо иза, далахь а хьан дахар кхето деш хӀумаш ду-кх иза. Комфорт олу цунах оьрсаша. И санна долу хӀума исраф ца хуьлу. Исраф юкъа ца доьду иза. Хан дӀаелий моьтту суна вай. Кхин цхьаъ, шиъ, кхоъ пайда бисна. الحث على التحرز والاستخفاء. Вай цхьа ког, цхьа неӀ арабаьккхинехь, иза массаьрга гӀарабаьккхина бийца ца беза вай боху-кх. ХӀунда аьлча, وليتلطف, аьлла, талаттуф, цуьнан дукха маьӀнаш ду. Делахь, хӀинца ахь цхьа хӀума дан гӀерташ ву-кх хьо. Делан Элчано муха аьлла: «اقضوا حوائجكم بالكتمان», аьлла. Шайн хьашташ кхин дийца а ца дуьйцуш, кхочушдайна шуьш боху. Цхьана оьрсаша аьлла хӀума ду иза, «Задумал дело, не говори», аьлла, то не удастся, засмеют, аьлла. Ахь цхьа хӀума хьуна дагадеана дан гӀерташ ву-кх хьо, массаьрга дуьйцуш ма лела, гӀуллакх ца хилли-кх, нахана диканиг эр дац хьуна тӀаккха. Цундела хьайн хьашт, хьайн гӀуллакх нагахь санна мегаш долу хӀума долу ду вай дуьйцург, муьлх-муьлхха гӀуллакх дац вай дуьйцург, Дала магийтинарг ду иза, иза цхьа хьулда хьайн гӀуллакх дара, иза тӀе нисдо вай хӀокхо. Юха и кегий нах иза динах, дин долуш долу питанах ларбелла-кх уьш. Динехь долуш долу хӀуманах вайна питана хиларх даима лардала дезаш ду вай. Вайгара питана далийта дезаш дац вай дин долуш долу хӀуманна. Далийтар, ца далийтар сов, вай лардала дезаш ду вай иза питанах даиманна. Уьш ларбаларх тера, и пайда белла хӀокхо вайна. Иштта и пайданаш бу хӀокхахь, тӀаккха нагахь санна и питанах вай лар ца лахь, вайна хир дерг хӀун ду? «ولن تفلحوا إذا أبدا», аьлла-кх цо. ЦӀеллиг цӀа толам беккъачарах хир ду. Нагахь санна динехь питана хила вай, динехь доьхи-кх вай, тӀаккха цхьаллиг а ифлахь хир яц, цӀа толам боккхур бац вай тӀаккха. ТӀаккха даиманна эшамехь хир долуш ду вай. АллахӀ Дала лардойла вай. والحمد لله رب العالمين. Дала диканца бекъа.